ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯝꯄꯇꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁꯝꯄꯇꯤ꯫ ꯒꯝꯕꯤꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯖꯤꯇꯦꯟꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇꯪꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕ꯫ ꯒꯝꯕꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯁꯃꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯇꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯃꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯅꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯌꯥꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯒꯝꯕꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯃꯇꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯒꯝꯕꯤꯅꯤꯅ, ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯅꯤ ꯖꯤꯇꯦꯟ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔ ꯑꯩꯒ ꯅꯪꯒꯇꯪꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯏꯆꯥ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ, ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯆꯦ, ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ, ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ, ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯇꯤꯅ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯣ? ꯒꯝꯕꯤꯅꯤꯅ, ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ, ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ, ꯅꯣꯏ ꯅꯕꯥꯏꯒ ꯇꯧꯔꯒ꯫ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ, ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯒꯝꯕꯤꯅꯤ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯕు ꯖꯤꯇꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯃꯇꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯌꯦꯠꯄꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯒꯝꯕꯤꯅꯤ ꯃꯤꯍꯧ ꯀꯔꯝ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯁꯨꯃꯇꯤꯁꯨ꯫ ꯁꯨꯃꯇꯤꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ, ꯏꯪꯈꯣꯜꯅꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ, ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯀꯣꯈꯜ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯒꯅꯤ, ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯇꯤꯅ, ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯍꯣꯏꯁꯦ, ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ, ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯁꯦꯜꯗꯣꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯜꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯁꯤꯃꯗꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ, ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯆꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯄ, ꯆꯥꯕ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ, ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯦꯠꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯃꯩꯇꯥꯜꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯇꯤꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯨꯛꯃꯥꯏ ꯐꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯁꯥꯕ, ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ, ꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯄꯗꯅꯦ, ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄꯗ
Imada kabuk saba loiraba kharasa piramo. Thoina. Hoi ise piramge. Ado ise aikhoi ni hoido aikhoida lairani haisibu sumabro. Amubina. Hoi lairani haibani. Thoina. As aidi yam hainadebo. Aikhoi ni do mai sanadabira khangde. Masuk laiba yamna kanbani. Machanupi anidusu saksingduga yamna kakpa sabani. Thengnabadasuna. Kauningdagum. Kaururabasu kumningdagum tawi. Inegi nupa maduna pura phataba makok. Mane inchinduna tawrakpani kainana. Mina yamna haine. Laikai suloina khangnaraba mali. Sida makhoina lairani haibado. Amubina. Nang sina taba pau sidi tadaba laite tagankre. Yare mai masarukni satnaba tawro. Sumna numit adu haukri. Sum haukibana matam kharasu satkirami. Gambini machanupi ani mapuro ibaduga loinana mapamda lairido. Ahanba yum hongselakpa numitni. Ensang hauba mathongi haidana maupani pa Zitien hoigi sukhara pirakli. Zitien hoigi de ensang hauba haiba sidi toinaga sajaba natredo. Amuk tangna sajabani. Aduna nga thongba hauba ensangdu ubada harausai. Amubi thoi amadi tomba. Zitiengi machani pa khwaidagi ahan yaitamdi nupi thiri. Magi nupigi mama yamna kanna nai haibadagi nupi mapamda matam khara laikhirami. Nupi angang laire yaitamdi. Amubina. Ini hoi ensang sidi haurani ha. Tuombana. Yamna haunibo. Sumna machil maupado ensangdu yamna hauna sanaraga tumna kredo. Ikhang khangauduna tomba hingda mabukkan na naraduna makhong hamningle haidana hamba thorakli. Tombana. Yamna sabasu natibo. Saksu nahan khaidi sungam hamningdi. Ngasidi tan sadana hingsida. Machilda ngang thorakli. Amang sang yaudringa yamang sangi mamangda. Musin muba sektiek sayrangumna masa ipa paba. Ama ikon na leblibadu uraki. Ngaihakti wakhalda karinoidana khalli. Aduga ngaihak lairagadi. Lukthara mamangak adu fat haigalaktuna. Lautong mamamit ani maya isaw-sawba. But ama oina ontorai. Tomba kan na lauraki. Ima! O ima! Makuta paiduna thoglakpa lartiendusu laibakta pop thadaduna senaba honabada khudi amuk thisalli. Simnigi likli aduda makhongna net khaibada amuk likli machet na makhongdo yusalli. Likli na yubagi sainaga khangkhidre akiba buttugi masaktu urubada tombadi. Tanjaduda makholadu tabada masi amubi thoglaktuna hairaklido. Atomba kaidawre ha? Isidi loiredana. Kaidawrage me gyana mukta tauksi. Tombana ise but layore ise. Amubina. Ha? Kadaidagi but no atomba. Kaigino ahingdana tomda mapal thogluiduba. Tombana ise butni. Si thonglon salo ise but laklani layore. Aina mapal thogpada uraklabani ise. Amubina. Kaishu oiramo ise. Amambadanya upal-upalgi mamita bagoiramni. Machani na yumyaida ngangnaribado tabada mama sumati thoglak na hairari. Kaidawrage ne noibo ahingsida. Irang langi sibo ha. Isa tomba kaidawre haino. Amubina. Ima, aikhoi tomba se mapal thokraga mamita but uina sensela iba. Adugi ising tharaga makoksida laknaramisini. Makhonga loi soe. Sumatina. Ha, kaino ne asuk ibadi tawdraga. Atomba hantaro sor hantaro kashu tawroise. Tombana ma asengbani aina uraklabani butu. Sumna tomba butni but mana uraklibado haiduna talai. Ahing adumadi machagi kizaba matawduda chumati amadi masi amubina sangduna tomba tumthanbirami. Mathangi numitki ayukni gambinina. Amubia karino ngarang ahing nasil naupa mali adu kan nalang nakriduba. Amubina. Kasyunati da ini. Aikhoi tombana mapal thukluraganya but lairina senselakna tawrini. Gambinina. Haima tanjare da onthokna noi swai sidabuwa khara tamnabranya. Amubina. Tamnade da ini. Angangina kiganbay mamita uriba haiduni. Gambinina. Pare. Ado nang sulay sabi di yang pareklenya. Nayum na kaiga panbay waga laitri bro. Amubina. Laitri da ini. Inaw ani si semba loidri paubana pankhiroi. Gambinina. Ha, tan sabalak hekta pau imaw sidi. Amubi wata aduda wakhalda karino khalli. Adubu thabak na yambana thoina khanchiludi.
Shumna haukibana numitugi numidang ahing matam oirakledu amubi manau nupi thoiga yamna nungaina tumthaba matangni ikhang khangaudana makhoina tumliba kadugi lamyaida isingumna masum tup tup taraklami ahing matamni isik siklaba matam oibana makholdu hauna tai Mikap thoglak na mamit kufit fangduna kangkhaldu haifit haidoktuna karinoidana yenglakpani amubina Iskarino sidya inina karaidigi oiripsatno si haini yenkhatluba matamdadi haudonga magiya siba haksang yonggi phairel phairibaduda yanduna leiramli madu ubada amubi swai lawi amukta thokhidriba thaudongni kadugi mayaida ina pungangangi amubi pakhatna laurakli manau nupi thoisu mikap thorakli amubina ima thoina ise kaidorage Thoisu uri I ngakta lamya iduda taaduna lairibado maaksu mikap thoglakpaduda ingau hek ngawi tanjaduda yumthakta karigumba jiba anina kanna senkibagi makhol tarakli amubina imau thoi I ngakta ngaire thoina ise kaisu tawroye haudong sibaini lawanu se ahing sida amubina thoi ai sasi kibana thak nikle ai kainom tawre mama mapa anisu sen selakli Jitiena Ibiyama noyuni kaidawre ha Shumatina Is kadaidagi imayam no sidya Is ina pungangangle na lamyay kasi Jitiena Haudunga siwa sidagi tarakpa inina Mataw karam na siriba matak sidadya Toina Isina tengnarakpa na ima Jitiena Kaisutawroida Sigibu Ay koigi kada tumuro salo Namay bani sida tumlagya Pazana sengtokige So Nasiesi puraga tuminaruro thoi Shumna numit aduma amubi kina haukredo No ngalabada mane gambini na hairakli Hai amubiya Ngarang na koi imongdo aduk lang naribodo karigino Nati ngarang na kari amuk tawrage Amubina Kasyu tawdida ini Haudong asiba matengnay ngarang di Itarakpa mataktagi Aduda kangbagi nini Gambini na Kangdeda na koi imong sina numidang ahing koding langi ay koi ni hek lakpadagi ay koi lahining data na tawribra kangde amubina natida ini adumay na kanbino ay koi di pun na layba sina hinaharawribani gambini masuk layda na sangki imongda amubi magi mataw-taw na layhori noong muginong til matamni mahay tabaying kang loy na sanakiba matangi amubi sufaw takpatsatlubani halakpagi tanjaduda mane gambini makhoigi imungdagi thorakli amubina kanam lairamlo inisi aikhoi imungda kari thiruriba satno makhuda thangol thumuk macha masu paina amubina thonga lomda sanglakku ubada gambini mamai mamit umang ikang kangna ipa pakhatna hairakli amubia noibu kai satnaruge ne ngasai kaubani amata tade wane aduda aina oine hexta sangurabani Hoi ini Aisu pau takpa sathuknure Kari lairagi ina Gambini na Kaisut na teda Nakupi kharapi gena Saksangda thamnam labani Bora hauraga saw yam na haubani Hoi ini Amubi kharadi singnarap tawbani Adabu thoi ni hena di kanjindi Namit adugi numidang matamni Tomba laikai mamanaba singa saksanaba satlubani Mayum halaklami Kharasu tengdokri Mayum yauramday oirakpa dua yauksilakli Tomana sum lakpadu uri Magi hit mamang na makong kapay satpa hayraraba Angangamana Magi mamang samduna satkibado Tombana oy Karino hausikidubo Ngang masya natranya Malida Aygi mitnarani natragana Hausik numidang sidabo Kadaidigi angang As Shumna hairaga muksatpa hawi Aduga mukkasu angangamana magi mamang magdada Tabli satpa wainam urakli Tomana hera masidi Asing manida Amukkasu satlinya Ay Siya hai na mamit mana lauk thong na muk yengi Tomana munna yeng baduda Amuk sumang kiangang masyado Tomana Kaino nitawri si buhaybo Numidango oiri Tansila pa mayawida Yumda yahoragiday Sino na hekta satkragida Si hai na sinsat tawdo na mayom tam na lakli Mayong gitonggal sanglakpada Hangang masangas hai gito Mahaki mamang da satkibado
Mane gambini hoina lairiba dongi faklangda nap tuna sangki. Madu ubada tomba masadu haifam kangdaba kainom taukri. Lauraga imong sensilakli. Tomba na, Imao! Sensilaklaga yumyayda padraktai. Sor thabet hona amubina. Atomba, kaidawra, loina tumnakrabani. Kaidawrage nangna amuk lauraga sensilayduna. Tomba na, ise, hangang amu uri isida. Hausik ayni halakpada. Amubina. Hera tomba, napsadaba karan ngangdana layrano. Nasado may ukthuklaga tumo. Sumna hayramlaga tumba sangnaki. Numittu su haukri. Matam karadi adumak haukri. Nong magi numitni. Gambini na maupani pa zitian da hayri. Mamang da su haikri duni zitian. Ningon gi soto pibagi wafamdo. Hausikti madu piba yari khali. Zitian na. Siya, wafamdo amuktang kanazarakige ang hangsinga. Gambini na. Kaino hay sibo, ang hangsing nangamlabro nang bo. Ado ada khangde pida baga yaroy ko. Sumati na. Inama, ningol kuding makloy na adom na hainarabadi. Ay gisu isa ningol yawri. Moy na hayungay amuk hayraklabadi. Pibasing sirikaday de laydaw riba. Gambini na. Ado ada khangde ay di. Pida ba yaroy? Ay tom tani ningol. Ima ay pa na tamlamliba inkol se. Ay gisu saruk yawri ba ni? Narang na hanta lakpi maunoy na kari khangda na. Adom nagahay baga yaroy? Zitiyan na. Isiya. Ay piroy magti haydidana. Amuktang kanazarakige hayzabani. Ngambagi wa nati yung paminarabadi tathok tasintong nagadabani. Isa sing suloy na sausilaglabani na. Makoy giwa sutadaba yadi. Gambini na. Kangde ay di. Hangsit ayukta ingkol ontok na nabami kaugani ay di. Siya hayram laga fel lao na haydok laga chatki. Numitugi numidang ahingi matamni. Mahay nungay na tumnari. Ikang kangaw na yung takta dong lao makola mataraki. Zitian gi imong gi miyoy kuding mikap tong narakli. Karino ay na machil da soli. Amadi wakal da kalli. Ado makoldo anirak halakti. Ngay hak layraga yung takta prek. Zring jaw ay na angangi kongzi makolgong tarakli. Zitian gi machanupi anidi kizarido. Masani pa tuwang na mukkihen na kizari. Zitian. Ang singset tumnari basaka. Makuibu makola si taram gadranya. Makol si di haipit hawida. Shumatina. Ay paway sa situsyongi. Makol si tabada. Aduga isa sing di yam na kiramni. Mikap toklap ni makonsida. Amuk da yung birusi. Si hay na masa singi manak talaklami. Masani pa tombagi kada pun na tumin layrami. Tombagi ka sinamaning itang mani. Aduga magi ka aduga gambini hoy gitap thari ba yung maduga su hek thang na ba oy. Jitiena. Karino kang dine tauri sa makol sa. Kitang bu tap thari ina kung si makol ni tari ba si. Mama, iba niya muktang tuk to na mapal da kanala yung musiro. Ay di kang nang ba na buloyra. Shumatina. May, ay ngamjaroy. Moy pa bo, nasani pa agatu. Ay di ngamoy ko. Ki? Tuomba na iyang musipabong amukta. Asyang ba uiri sa layo karino, natraga na, ato ba po ki makoloy rip chala. Siya ay na zitiela madi machani pa tuomba, kung tap na thang no na torak laga. Mamang tong lom da yengi, kari mata uba fangdi. Ado ga mukmaning tong da tok to na yengi. Sum yengli, lay na yang lakpa da uri. Yung gisayzin da nap to na layri ba angang machama. Mamin iraulaw, machin isaw-saw, hek ubada kiba fauri. Tomba na, babo, layre, tu, sayjin na napto na layre. Jitiya na, may ama, layre ne side layre. Side asyang manin hay. Si hay na tam na imong da amuk sanglakli. Makoy na urak pa kuding imong da layhauri ba macha madimagi no pida tamli. Masano pising na dudi kiba na buloy kredo. Shumatina. Kaino habiri ba si pumoy pabo? Ado bo oy tokpa yaba waro. Istu busungida moy pabo. Amo bina. Pabo ay koy diyam kizari. Kaisho tawroy dro sibo. Toomba na. Asyang mani kizaba na loyre. Kaino tawdoy sibo kausya. Jitiye na. Kaisho tawroy da. Noongan ba si tuwa na ngalak labadi pagadabani. Toy na. Pabo, noongan ba pauba sum na ay koy pun na tumdabi layrasi. Ay koy yam kiri tumbaga. Shumna numit ado masutum da na nongan ki. Mathangi numit ni. Amubi kagtamak yumda layba tanjani. Yam na afaba sado na nung sina kau raga lagli gambini.
Gambinina, ho amubiya, nangbu kaidawrige imungduda, ine kainomta hangena sangla ininya. Amubina, kay haige inya, thabak khara loisilambani. Gambinina, ine siya, hayeng mamanggi sakauba ama sa tauba layba. Aduda inige layba pisingdudi lohay na sumalledo. Aduga chachu sanadaba ngakta oire. Noi haujikangi pinung panheka to laitenya. Aduna noi di laysabi nido. Aduna noi gidi layramni. Ini na inbayaba amata waige na lakliba niya. Amubina, aigi suyam na dilayti ini. Ado fi ani dilaybani. Ini na iningba amahe kallo. Gambinina, hoy yaye. Aduna dun parani. Shumna Gambinina amubigi fi ama waidu na puki. Maithong na mamon nokli. Aduga magi nupa samuda hairi Gambinina. Mapa, si ay na pisi waige na waire ini. Imaw nupi amubida samuna. Siyo iba tala diya. Matawag ba yaran idana. Hausikti tamna inkolsay. Ay kuregi ngakto ay hongdaba sindaba yadabani. Gambinina. Adune lehauri ba isa singse nupi ngaktani. Adune ipahamgi inkol sida makoygi mafam amam tambiram batabani. Noi yumlongi inkol do na yontokre siel suloy na loisenkre. Matay manaw anido makol dito anda tumina nokli. Gambini yam na fataba nupi maktinati. Adubu apang bihay ba duni mahaksi. Mine insinba migi wadi yam na lawi. Ado na mapuro iba fatra ba samuna haybatani mana ngasip haw ba tawrakliba. Mapamda laybagi wasu samuna kuding magsinbani. Aduga ningol soto inkol pida ba yaroy tawriba sisu samuna tawhan ba ngaktani. Samu maiba tamura ba misakni. Adubu mina di kayak hang nadi. Mana tamuri ba mahay kuding ahan ba sintamba oyna jitin hoy imong sida sintamba si honaraga pochim taribani. Samuna, hantaki matang sida maipaklabadi, makata na maiba sabagi sinsida, mapungpa na tauba ngamdawribani. Aduga migi tau kaya taubido na ay ko'y hingnabagi lambi oidawribani na. Gambinina, madumakni, sampati kuding sa tangkaylaw gadawribani. Amok sunong minari matay manawdo. Samuna fatabagi sangsi, magi nupida fawa swar kamto kamsin taudo na sanay. Mana hayba dada yana ba taubi. Sum hawkiba na. Numit adugi ahing matam oiraklabada. Taibang kanagi konjel tadrabada. Makola madiyam na haw na tari. Ang masama kong da kong sisiri ba ama nagkaplaga. Hanggal handa yung takta sili ba. Madugi makol amubi mahang na tarami. Amubi na. Iskari makono masidya. Angang macamali kaplaga kong zima kol sina jaw jring sili basi. Untok na ka na sili da. Toy tabro. Hogotlo makon sinang ditadro. Isiti ki ba na loyri. Toy na. Isya kay dore ahing sida. Amubi na. Tao makol si. Angangi kong zima kol si. Isi ki ba na yadri. Toy na. Isi taye. As kamay na tawdoy no. Ay ko yung si ahing kudingi anganga dum toy. Hanadi sumayin amok tatawdi. Siyum na layring ay tanja sida. Nakalamada na tumba. Mahang na tumliba famong tari ba mapaaduda. Sa isyo na tok subagi makol amamok tarakli. Tumba tap na mikap torakli. Tumba na. Iskari makono tari sibo. Sa isyo na traga saya manasuwa makol malida. Tanja aduda sa isyo makol lep kraga. Masi amubi amadi toy na taki ba kung sisiri ba ngang masama na. Kaplaga, yung taktasyen bagi makoldo amok tarakli. Aduga amubiga toyga na sayso na tok subagi makoldo amok tarari. O na tay na makol amumuktanari. Yung madumaktada, matam amatada, angakpani, amam bagi mahay. Siyum na kina layri, makoy machil makwasing daw. Aduga nakalamada na, ngasay Gambini na way kiba fiyado, lala to lamada fasen at hamlado na. Duk may thalado na, yumgi yumyay da tamlare hayraga, shamu na laison tawri. Aza puja tawdo na machil da son na kamsali. Mahang na sum na kamsili basi, amubi si mayumpan ba kangda na ba tawri bani. Sumati na nong mahayrak kibawado na maram oiraga, amubi amatitoy mayumpan da na ba tawbi ba hawkri.
Moigi masa ningol singnasu gambini na taliba asumna ningol soto talaklabadi loina pigadra piba singna kadai de laigani hairakiba waduna maram oiraga mayum pandana ba tawsilibani angakpani samugi pukselamadi wakhal mina phatloina phatrabadi hidak laiti haibaduni samu amubina thabak faba mama mapagi wajaba mateng pangjaba matawsida samu amadi gambini amukkasu hena yengsalli makhoigi machanupi singdi laikai koi koidana laithoi makhoigi mateng nongmata pangdi aduga tomba amubi thoi machil manau ahumdu akiba makhol mayama matarabasu ngasidi tumin khangli lauba khongba taudana sum haukibana makholdusu ngaihaki matungda lepkri numit adu masu haukri mathangi numitni ngarang thokiba thodoktugi mana taba khuding tamli mama mapada amubina pabo aikhoi yamna kisari ahing tumba ngamdri aduna ayuk matamda tumthabana nungta ngantana hugatpa ngamdri thengna hugatlabani ne isa hamsat hampoine ahing tumdabasa saksadabadagi hena sonthai thabak amata mapung phana su tawba ngamdi aduna sil pangdri thoina asumani pabo ahing khuding akiba makholni yumsinil aikhoi kisayamna tombana pabo nasai su kisari ithandaga tumbaga oire ini hoidi karinda tadabra khangdi ahinga si muklaudi jitiena haisu khallibani hantak imung sida thokliba mayamse karino khangdi amaiba matang tananingbani adubu aikhoi khulda lairamba amaibadudi fattaba mahai thajinba tawi haidana khulmiyamna tanthokri kanada yingni tawriside shumatina moi babo isa singai khoise wari bagi mathakta awaba haibadu oire isa singamadi aikhoi wari basigi mathakta awaba haibadu ma oire amaiba tanadaba yararo aiga kaithel kamina ba ise be sawi hoigi manaktanya amaiba bora zawni yinglibadagi pharakpani hai moigi masa laisabi ama lei anaba yamna kanna hauduna tawrama male hausikti phajana laire hai aina aikhoi imungi wari se khara saba matamdane mana su hairi amuktang yengthoona jitiena phari aduda amuktang yengansi hayeng si satuna ngasidi hai maita lobus chatkadaba leibanane sathokudok nungairaroi aduga paudu su haipet hainaro horel nangna kaithel kabada shumatina hoi moi pabo asumna haina badagi sumati amadi jiten amaibadugi mayum tamna mathangi numit talaklammi khuldu su khara sangli lapli makhoina lairiba khuldu dagidi yaurak ledo amaiba bora jaugi sangaidu wari pumba bora jauda tamlari jitiena handak thokliba sumna mamangda mukta thokiba su leiti oza kamdauna no khangdi ozana muktang kupthana yengbiyo shumatina su asumbani oza aikhoi imungda sumba mamangda amukta thokiba leiti ozana phanaba amukta tawbiyo amaiba bora jauna phanaba tawsi kaisu tawroida nakhoi imunga miga nungaina daba ningai sangdana bagati leite ko jitiena adugumbadi karisu thoyokpa leite osa aikhoi di su nomlaga hingjabani ithausin maninanya adumba matek leiti shumatina mani oza samna su nomlaga hingjaba punsini aikhoi imungda tawriba sibu oza amaiba bora jauna nakhoiga kitang nungaina daba imung amana tawrakpagumma wini idea mamang thakta khara ningai sangdanaba laibana makhoina haiba wada nakhoini yaningdaba tawba madudagi tawge aduna tawrakpa oina uida masi nakhoiga yamna naknaba mi singnina jitiena adudi makhoina nungaitriba sikarino aikhoidi phattaba tawkhiba khankiba sulaite shumatina aikhoigi kholgi matangda inamaga ngangna khibadu oiriba salani mapa jitiena isina bo shumna kamdongna tawdoino nupi amaiba bora jauna adugidi khangra aigi bu waina uzaba khangjabado hairibanido nupa amagi khut phachana yaure nakhoigisi aini hek ubada ajabu jamatang tawsi adubu masida koklabadi phai karigumba koktrabadi amuktanga yenglaga kokthongnaba ajabu jamaga tawba mathau tai shumatina phagani oza maiba
Kari numita tawbiba yaganya. Jitiena sanggadaba potsangna kari oigani wasa. Amaiba bora zauna. Hangsit numitang wairam hek lau. Hayeng dia to pa imong amagi laire ko. Kari suyam na sangloida. Uchan mapul macha tarani thoy. Hanggamang hangbigi maru khara du loira. Shumna amaiba bora zauna khairakpagi matung inna. Matay manaw anido wakal khara nungairap tawraduna mayum tamna halaklami. Wari khara kupthana sanarakpana matamsu kitang tiengkri. Sumsum lakpana mayum yaukselakadawri. Yauramdaidu de hek ururi. Wa ngaktana upthana horiba mongsong wakol wapal layriba manakaduda. Prek kadrek saraga saibagi sikbagi makolama tarakli. Makolo tabada matay manawanido mamit adu yengnay. Aduga hainari. Shumatina. Moy pabo, tari ba makol siba swayda mahali niya? Si Tiena, mahali niya swayda. Karigo mamatsabagi makuan mahali. Yam na haw na butayda. Karibo iripchat no na. Shumatina. Moy pabo, tuyong uto. Si hay na magino pinamakuti libadom di yenglo pamatamda di uri. Angang masagi sawong saban oiba. Masana ipikpik pa amana. Haudo nga mamakuta paira doon na sisita na saharaga layri ba do hek ururi. Madu ubada tukat jaba pauri. Ihing nahing ararata na sisita na sahari ba matawdo da. Hay nadra doon. Zitila madisumati machin melaga oge tauri. Makolo tabada haudong saharaga layra mabuto na fat yeng torakli. Shumatina. Moy pabong. Yenge. Imay piyama. Sira si moy pabong. Zitin, salura siya hinupi, may piyama. Bud adon lay torak pa di haudongis, haudongdo sagat sayra adon lay torak pa ni. Masildo siya iingak ta siyan tali. Madu ubada ni matay manaw ani na lay zabitada na kan na siyan kriba. Siyum selak pa na. Yung gimanggol matakta padrak tay, matay manaw anido. Masasing na ising tada na laknari. Amubi na. Ima kaidawrage, se wakala muktatawag soro sang na sana holo pabong kaidawrabage. Toy na, ising si karatasi, kaidawrak labasano. Amubi na, kangdi kan na silak wagi makulsutay, kanana tanarak libsano. Tanjado da gambini susang silak to na hangli. Kaidawre ano inamaga na pahagas sidia, sapting manggol si tatahado na layri basibo. Amubi na, kangdi inya. Masay amay ba unaro ni Satkibani, aduga halaklaga tawrisini. Gambini na, iskarigi amay ba unaba sa iba? Paye sukangde, pati sukangde, yenkibasima, pangyengde yenkibasina, kari sare se haujiktiya, wasa na ba yam na sili, aygi iwase. Amubi na, inya, ay ko yung si handakti yam na tam na ba, sanil punil makol kari no yam na tay. Ado na sumiyeng tulo ni Haydo na Satkibani. Ini hoy di tadabra. Ahing kuding matipong libasya. Gambini na. Imay hekpema. Tajade. Ay ko'y karim tatajade. Ahing hay silitum na him na ba matamne. Nati, nakoy bo ahing gamata tumdra bro. Ahing tumdra ba di taba. Wakal na supata ba kaladi. Adon tani. Adon na kaluno. Tumda bida makolga tayo ni. Amubi na. Makoldo tara ba ni na tumlamasuna. Nikap hekta toglay ini. Gambini na. Hera, 강제들이 해놓이기 와시. 아나마가 나빠가시 이몽다 파제나 부실라가냐. 보다 하루로. 미는 오라가 얌 파제들에 장어쩡어 미 우버나 하라니. 우버나 오라가 하잉 항망가가냐. 아이 거의 콤버가 딴자이. 아마이바 잉바쳇 로버딩 너리 파이리 할락리 가이네가 하이바도 마이 딴자이. shum나 아이람라가 감비니 샷크리. 아무비 마타 모이다 사우능바 파우세. 감비니기 왔다 하두다. 아두부 마타키 아할 오이바나 까림타 콤자디. Ngayhak layraga wakal tarakli zitiena mati sumati. Wadi amatangang nati tumin family. Masasing do'y sok thana. Makwang makusang na tingtok to na family. Machahum sumakoy gimanakta ikoy na family. Masasing kira ni kando na ngasay makoy na urak hibadugi matang na tamlamdi. Wari matang. Adubo machasing na di hangli. Adubo samlap na hayri zitiena. Hudo masawa mana, masakto kisa na mahalak pagilambi da tengnaraki. Mado na maibani na numidango ibaduda, saptrati na kinaubado da hektu sunguri. Ado kan na silak pada wabag itawrini. Amubi na, koy pabong
thoina dum khanjaloroi sisi amai bana yengbiraga phajanida makhoina sumni koi na famlingai tanja asida karom daginu khangdana sarik makhola mamuk tarlido tumin ingna sikna lairuraga tarakpaduda makhoi masel mamito amuk yengnai mama mapagi manakta khajik sisennaduna sangsili macha humdo tombana kari makhona taribasibo jitiena sarik makhonbu malida shumatina mani moi pabo sarik makhoni taribasi kadaidagi sarik makhono tauribasibo phana su thenglamlani matamdi amubina lai harawa leibasunati laibung nakpasunati karaidagi makhono thoina ise aidi yam kijari ai khoi mungda tauriba mayamsi sumna hainaringai tanja sida ngai hak leiraga sing khaibagi makhola muktarak ledo wa sauba singjau oina taubama bom tuthabagi makhol sing chunglep leptana sing khaiba amadi u tuthaba singi makholna thallari tumin lainai makhoi wa matangang na de mama mapagi manakta akiba dubu khangnari macha humdo shumatina moi pabo sing amuk khai khibagum tainya u amuk to khibagum tauri dubo u amuk to khibagum taubaga thangnana zitiena mapanda miga leiba sala khangdena satpagi makholi tadi ise hoidu loina butumna khraba sala shumatina ngasaina tumlamlanida moidin nganta na tumma mali zitiena kaurubasu nungaira roi taurise ngai hak yengasi lepkiba makhonsi amubina ima aikhoi ni do nungtigi talakta aikhoi imungdagi thangol ama pairagi hekta thoglai aina maningda thabak tawduna lairinida kemta su hairamdi liphet yam lai shumatina karigino hangdro nangba amubina hangbaga nang hodi aina tungdagi uhawbani inina thokibado inigi nupa mama samusune nungthil mana thabak halaklaganya aikhoi ingkhol aikhoi basi hek loina chatli aduga maning lomda pukri lairi basidane masida hauriba malai makhongda adum lai ayama matamda zitiena kaishu hoiram moida makhong makut sidadana baidana tat khottuna sajin tawjaba hoiramgani shumatina makhol sisum henjelak le moi pabu kamdawnia laining thoi pa ibongoda maira langduna muktang haisa sira thoina ima aidiyam kijai phamungdagi khongse kumthabaga ngamlaro shumna ngangnari tanja sida wapal makhongdagi wak amana lak-tana khongbagi makhola muktarakli khongba yaba khongi phana kuina ngayaki matung lepkhrabada sakhumlomda paliba maning thong aduda amung git namlakpagi makhol tarakli tombana ima babu nami thong nami jitiena kaishu tawroi mama lining thawda mai thanuna lai khoiramsi shumatina hoi moi pabo lining thawi pa ibongo mahak taki henba leite ai khoi bu mahak na ngapi sinbiduna leiribani shumna maira langduna makhoi loina lai khoiramje ngayak makhol du tarambadigi lepkre numitu madi kibana sai singa sadana lining thawka dudagi hendana leirami numitu su haukri mathangi numini shumatina ima ibe ma amubia thoi nasin nanaw nabu khoida mukta chatluso pukri dagi nga phani ai khoida sana na balawba la u haibani adu amukta lawru chu chalo nakhoi ani tumba nang pabungi mateng khara pangsilo imadi isa kaya nungaitre kaithialga amata chatlaro ngasidi amubina hoi ima ai khoi lawru ragi ibok tu udaba su koire toinaga lakhidre haujikti thoina isia ibok hoida sak sarak lasiro ima hoigi thongbiramlaga shumatina hoi saro thengdrengaida halauko shumna machil mana walina mamagi mapamda nga lawba chatki tomana mapaga thabak tawduna lehawi madu ubada gambini di pisum paina suktuna machil pai madu ubada gambini di pisumani samnana suktuna machuk pai gambini na shumatia kaidawre kaithelga satlaroidro nangbo shumatina satlaroi inama haksang khara nungaiti gambini na ngarang sumangolda sapting taaduna lairami nakhoi su laitin yengbada khara lipunya kaishu kanadabani aikhoi na tawdau yaba yenglamlabani kaishu kanadabani ko
sel tang tinglaga tokpani. Sumatina, inama, handak sida thokliba mayamse, tangai phatadana yengbani. Aini hena tallibanida. Adobo yumsi, shaptra ama taure. Nungdang numidang kuding tamnabago, makhol yamna tay. Masida nungaitradana kari lairaba zaano na yengthokpani. Ataygi natteda. Gambinina, aikhoi su phana kuye lairak ise, karim tatadini he. Aikhoi di isada nungaitaba karim phok laite. Aikhoi na pisak piklingaidigi lairak libani. Asigi inkholse, ingna sikna mabuk mara tappadana hainaribani mina. Sumatina, khangdre taurise kari haidoino inamma. Handaki matangsi. Sumna Gambini mana thokpa kari nu khara hairamlaga chatki. Pisumpai suktuna. Sumatina kaithil sattaba sida loire Gambini thamoi kairibasi. Maramdi mana toina Sumati hoigi imung sangdana magi mapuroibana takpiba thangolgi jagoina lamyaidi hek sabado ngasidi tauba yararoi khanbagini. Sum haukhibana nungthil matam loiraduna sandhya matam oirakli. Amubi thoisu halakladuna sai sing thongli. Mama Sumatina ngasidi porom saningi haidana mabo hoidagi purakpa poromdo thongli. Pachana shemlaga. Sumatina, ibema, ensangdo nani hoigi kitang pikoko. Amubina, hoi ima, aina sukhaido iye. Sumatina, thoi, sa thoi, nangna sakto thiba horo. Nasien ensang piba satkringaida. Hoi ima, Sumna amubi makuten sang tingko lama pairare hairaga mani Gambini hoiden sang piba laklam. Amubi na. Inya, ho inya, ensang piramge. Gambini na. Ah, kari ensang nuni nanggido buwa. Amubi na. Nga porom thongbani. Ibok hoi na pirakpani. Nga say mahaw tango ay na thongbani. Gambini su. Hoi, tamamo. Hoi ini. Sumnen sangdo piramlaga thoglaka matamdadi mani Gambini na mangondagi waikiba fidu la tolamada fazana haplare hairaga wagi paya marina khajinduna thamlibado hek ururi sidi aigi fidu natranya nongme inina waikibado sidi kaidoriba amubi wahi amatadi hairamda mamina sakhumda lairiba mani Gambini da muktang yenglumlaga thoki magi kada tumina sangsinduna fammi. Amubi wakhalda sum singnaba helakli. Karigi fidubu adumna thamlibanu khalakli. Sum haukhibana. Amaiba bora zauna hairakpa numit adusu yaukselaki. Mahaksu nongwa kalaga. Hangsit yengsina numittuda haikhibado khudong sadaba khara laibana yaithorakpana. Ngasi numisi tararabani. Sumati amadi jitel lai khoirambada sangadaba polam sing puduna. Amaiba bora zaw hoida lakledo. Amaiba bora zauna lai khoramba za puja horage napok ningsang na thauni jaw laibang sema mapuda Sumatina phagani ho samaiba jitina amam matheng sakpada khudong sadaba thengnai ojana phanaba muktang sinbiyo amaiba bora zauna phanaba tausiko haurasiko Sumna amaiba bora zauna za puja tauduna lai phajena khurumlammi khara makhaidi sengdokpa hauri adubu samu amadi Gambini na nungtigi mahai taubani aduna nong matanglai khurumlagadi phaba ngamloido wari wotai khara sanaramlaga jitena madi Sumati mayum halaklami machanupi amubi amadi Gambini khanaduna mangolda launaduna lairammi amubina migi pot lawraga pithokni su khangde Gambini na yam ngamini masi angangsidia nangi fido mangre leitre leitaba sibu kadaidigi koluso haino ha Amubina ahal oina oidaba ngangbino ine Gambini na nangi wata sidi nangi pijit pigai kaisu leitaba pido aini yamna pamlani siro ha leitre kadaidigi laururo haibano mangkibado aina ro ha Sumatina mai ma ahanga adumna sinda pawdanano Gambini na hai Sumatia nasanu pise waru wangang sangang yam henbali karangangu sayo mani aingonda bukai sunaktaba pido gi pukning nungsiba wayam hai wahai si hairam laga kapsi na Gambini susut tauduna amubidi sauningbana loirabani adubu mamana nganglakpaduda tuminna lairabani Gambini na yengo mamit kuyenga si yamna pharoidawriyai nasanu pise mayum pala su chanaroi pido ai su pige taubani aduna mangkhidana thipam khangdadana tawrini hausik hekte indobudi nattedana Sumatina saubiranu inama
Nasan ngangjarage angang oiri taurini karisu khanbirunu Sumatina khamjinduna tumin lainakri adubu gambini di nungai tabana loikre thaudoktu aduna ahing matam ngaiduna laikhrabani magi nupa samudasu thokiba khanna sainabadugi matangda wari pumba tamlaraduna hairabada khangle samusu makhoina wana ngaijaba hing matamdusu yorakli amubi wakhal nungai tabana tumbasu yaramdedu mamit uisanduna hiptuna lai aunupi thoidi tumthakri amubina ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯌꯥꯅ ꯈꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯕꯣ ꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ aduga amu angang masama nagkapagi konjil amuk tarakli hanagum hanggal anda silibani kaplaga yumthak aduda amu bimamit khangpang pangthok laduna kanna laurakli sele ima sele makoldo tabada manaw nupi thoi khangpre khangna fuk awgatuna hairakli aduga sumati sumasagi manakta sanglakli thoina ise kaidorage sumatina imagi birma amu biya isa kaidore ha Kayawragi adu kana lauribadiya amubina ima yumthakta tu chilisi yango masana makhut thilibadom di yengi sumatisu adubu karisu takhidri makhola dudi mana laukhibadudagi lepkhri sumatina kashu tawroise nangi mang oirini kashu tawroi imagi phanik na haidokese isada karisu sokpa yaroi thoina ise potharase karisu khalurano Ayaki matung amubi tumthakri sumati su yamna nungaijadi masa singna kijaba amadi makhoi masamakta fauba akiya khangtoina tawba sina awaba haibado oiredo sumna sum haukibana matam kharagi matungni amubi gi mama pokpa mabukna sinduna amubi bu haiba sangaklami ahal masen yanarabada amubi na su yajaramido Amuktang sakhang may kang nanabataw si haidana amubi amadi hainariba ni paduga unanaba sinun unahalami. Fajalanu wari watay saduna tawbada gyan taba oy maral matom supay ba oy laibada nungay gadaba imong suoy unaraba matungdudagi hoy ni may ni amuk ana hayrakiri aniragsu na pawo matafawrakiri karihino nung mubinong til matamamani sumatina handaki sidi soidong mande imai bema amuk tade yaw nangbo mamangi duna pau kem phawrakhidrasu amubina ima ai tallida phajana unarurani yanarani aduga makhata na wahamata hairakti sidabu kanana talloidoribano mama masana asumna ngangna basi phaklangda manakong napsinnuna tabada gambini harausari mayum panba khangdana bani haidana mahai kaya tawsilabada amubida nattana thoi fawba nipa khangnarambasu kainakri aduga nipa amatana sunungsi pami hairakredo khodingmak adu ubada gambini amadi samudi makhoigi maning thunglare khanduna harauribani makhoigi masanupi singdi kena lehalli aduga nupa mayamna sukoi tani tawge yauna tawbagi matago sumatina handak siliba sidinya nani ibe sawigi mabungi masani yamna phaisu hai nangbu pamje hairibaninya nani ibe sawbido imaga masak munna khangnaduna tinaribani aikhoigi mai soknaba mana silakloi amubina ima ai kaya pamdreda yum kai paningbaga phawdri sumatina adumaina dum laiba yaroine nupini nangse ningolna mapamda si haidi nupigi asengba yum haiba sidi mawa mapuroibagi yumdudani khangde aidi yai haikhragadabani ko sumna namit adu hawkri kai thildani sumati pot yamna sitri magi poto mina haifet yenglaga thoi aduga thangnaba atopa singdagi hekta laiki sumatina kari positno handaki sibo lupa yangkai phana sitte sinabu kamaina yum puba ngamni tawdoriba mayam siga somdana jitian su adu mangai maita lawba satli gari khara yarakta lambida wana mayum yawrakli
aduga maitan mayamdu yonbadasu sitri mayam ama pai paiduna lairi tombana pabo hadakti maital silaubu kuina satrabasu yarani hanagi si hana yonba loisindrabadi thampham lairaroi amuk lausalaroi jetiena gyan tadeda handakse posisi yam hanthare nongma yamna yolambani hanadi adubu hausikti maitan bora ama fau yonba ngamdre sina dia karamna yum puni ludaurini tawdursa tombana aduni pabo adu pabo ini hoi mama samu hoi di thabaksu pangna sudi sil sudum pai moigi masa siksu toina pijol phajaba yam sile kamaina bu nungairi bu moidi pabo jitin hoini sumni adu bu khangde moigi so to pa senda lambi lairamnida ai khoini usuluba yade shumna ngangdaringai tanja sile gambini amadi samu thoklaktuna amukka khairakli gambini na jitian ise wafam amata haudoke nang laiba uba sida oina hekta sanglaklibani jitian ise kari laire hekta haibi gambini na atahigi natte nohina baiga aiga tanaraga munna khallaga hairaklibani wafamse mamang thangba inkolgi saruksina ne nangi oijara aduga aigina pukri rongi saruksi oirage isesu sumaina taptharaga laibasi pamdre nungaitre mi mangdasu phajadre aduna pukri se khara tholaga ne yum macha ma kayama sara sira khalli adu haigina la ini shamuna ashumbani jite nasena hairi se ai khoi suisa nu pihani siga khara chelli moinaga sausilakpane nangna kari khallibano ngasi hayeng sida thabakse hekta pangthoklingni nabaidia jitiena vai inkolsi pangsau sausu na te punna sumlaiba sina phai khanjai na sendi pukri sidi hal singna thambiram phunjin badi nungai sade na sena isega ibaiga na laiba nungai ti sili hairgana mamang thangba sida khitang sakhallaga kama lauba yani sida oina yana basinchido gambini na is kariya kakhu masa sida kayam kuina laikhinia ai khoi aina nungai taba uraga noidi harauramni ne nasina baina nathak ana hairisi kadaino karino khalloiba noisidina pukri se thonjellaga yum macha ama maning mamang saduna laiminaba kari kaibagene ha aduk naro lolaga lairidubo inkol si ai su saruk yauribani ima ipana thambirambada nang khaktagi natte hausikta nang khaktagi oinenglakpa gaidoro nangi tauribudubo jitiena wafamdulana sakidorisi amukta tapthago phasena hainaraga yaba ngaktani nanau nupiga aigasu phasena khanarakigi gambina ho isegi ibongo nupina ngambau phasena de ngambini nupina haiba wa yam loganu yengoi nasidi na khoina baina haiba wa tani tawrise na baina haibadi aphaba ngakta khangde yamna thuna khanaraga wadu hogdorau si hairamlaga gambini samu imungda sangki jiten matha sana laihawi inkola pik pasida suk yamna mikari basi karigi noidana khallibani adubu haidokpadi ngamjadi karamnadi ngamgani samuna ngamdanaba makhoi ubada haidana mai kaya tausinbirabanina sum haukri nomugi numitni nungdang sa ising saba loinarakpa matangni famduna lairi yumyai kaduda tombai khangawdana mamit manang ngorongoro ongkhalaktuna maya krak sikna masal long thek lakli mayam sui pa pakhatnai amukta adumna tawdabana amubina tomba kaidoragese amukta hantarose nasadi kaidoragini thektoraisibo shumatina ibungo ima ibungo kaino tawridubo se soro sangna holuse jitiena mama magis piba mamani kangdongya irang langnariba tanjaduda haudongani kanna singnarakli aduga kanna ngangnarakli tabada hainadaba fauba haibada oiri jitiena haudong sisu tanjasida khongsela ek taningdabana hai haudong hai chalun hai tangiedna thuklubani khongsi zo siba ngangduna haudong adu makhutta pairedna sen kibadu hek urri swai lawi jitiena ishari karin hausikidudi asengbra mai mitnarane haudong sabiya ngang amangda thengna kibadu oirap chala thoina pabung kaidorage changlolao tomudo anaba henjalle kamdaudoino jitiena ha masado song phanba toraklabadi phasi aing sida maiba ko set pasu yaroi dorini tawrise lamnaga lape isasi swai laureda sumna haina imungda tomba anaba hawribadu laknari
Machagi matau ubada Sumati kapchari. Adu kanna kapna launa tauribadu tabada Samu amadi Gambini nokli lumduna tari. Aduga makoigi mahaidu tausinba leplamdi. Ngayak lairaga hui kongbagi makol na pungin namok nilakli. Toina, Pabo, hui suyam na kanna kongi ngasidi. Jitiena, mamita layo bagi oirini, kaisyo tauray. Sumatina, Moy Pabo, isa si sumay na sumtamladoiro kayo na taudori ba sibo? Amubina, Ima, tong masiwan takri, Ima, masasi tekalamado, padrak takri. Jitiena, aying sida tau fam kangre taudori ba sibo? Ngan pung taurokisano, wara ba suwa na ngaira si, wasama iba kauruke. Sumnawana ahing dukhang sari. Nong hek ngalak paga, Jitiena maiba bora zao kaurudo na machani pagi anabado yeng halli. Amaiba bora zao na tombagi mihuli yeng do na khairakli. Aish, karino tauri sida. Nasani pagi say, atay na natena, mina posyam taurak pa poto, kanang kiba na wanta bani. Is anak pani hay. Ato na ni, sati na pali ba siya. Tawai mangla sanu hayda na tarak pani ni masidya. Sumatina. Wasama iba, isagi tawai da di kanbiyo, isasi atomba ni, isagi tawai da di kanbiyo. Jitiena ikoyam na wari wasa. Amuk tawa sana kuktopiyo, isagi tawai kanbiyo wasama iba. Ama iba bora sauna, kapkano, wagano ko. Ay na pana magkudi maksin ganido. Hausi mag-aza puza mo, kan bataw do na mihiw fatta ba posyam ayamsi, laktok sido. Imong sida yung kolas sida lait, hazin na na posyam kaya layre. Si hai na imong dagi posyang yapot sa ikarasu pangki. Pangliba puat kuding maghap to na may loy na tadukli. Ama iba bora zauna. Nako imong da sum na tawrak liba siya. Ngkol samal matang da, nungay na da ba mina tawrak pani. Duga yung kol si da laiba ngamda na ba kiya kang suteng na ba yawhala. Lantong tingbire. Sada na uda mari sukakpire. Ado na mayong may kaipanda na ba sinbire. Loire imong siya. Wat kum na tum na ba sinba oire na. Sumatina. Ingkol gi matang da nungay na da ba kaiba di. Ina magambini na tanalayti. Ina mamahagmak na. Ay koy di mamahang da ba utaseru da ba ni. Asyum na makoy na tawgan ni kaiba di. Jitiena. Hikpuk mi na ba isiyamak na. Ay gisagi taway ba law na ba ko na ba kang ganito nga side. Mapamsida noy layba yaroy. Syukpat da ba noy. Si hay na jitien ping na sawdo na toki. Masano pi amubi na tanay kamchay adubu takitri. Jitien sawa na may haukri. Masi gambinigi imong dugi pali ba thong adu chafu ka na kauraga hanglaga sangsili. Matam du da uri. Imong gilamyay da azabu za tawbugi mafam layram libado. Isa-isay na. Aduga laybak na saba mitam mamadi, koyro na saba mitam lang ahingba. Sagay masit kaya say tingkang. Nakaldo da samu mahaksupam do na layram ni. Yam na hay na busanari. Samu na imong asibu. Ingkola sidabu lay selaga. Pambatsalaga hipatsali hay bagi mawong do ni tawram libasi. Asawa na hela ba zitiye na makong do na amok tangkawki. Layram liba puat mayam do. Aduga thongak saydo paira do na samu amadi gambini bu putha ba horakli. Zitiena, karigi po siyam chalo na yumda. Isini ka kainindi amok han na mafam sila konggul tarpa yaroy noy. Pudo na tanki. Mamama pa nigi matung ina do na sati matsanupi anidosu. Mayam suloy ni ikang-kang nari. Tonggal pawasay do na kan-kan na tanki. Kapag-saki. Fata ba miyoy singdosu. Jitien ahan na makhutaba fati kangi. Adugo makoy na taubo maram chato na puri bani. Matiksari da na kalya muksu. Imong dudagi fangba fatra ba po alam kaya amay ba bora zaw na taudo na may tada na amuk hanna halakta na ba mawong da tawbiki. Masigambini hoy na layram ba tapta ba yumdusu loy na sidoki. Tumbagi anaba sufa na ba layeng biri. Imong duda tawram ba kuding magloy na koktok samtok pirami. Sibada po ba suyaroy da ba lam sampati karagin ni kaba amadi. Nauna may ba tambagi sangyang ningba sinamaram oiraga. Gambini amadi samu awa fanda mamay da taki. Samugi ingkol do suyon tokrabani na makoy laytri. Lamang singya amada pakan kando na natay sada ba pibam da hinki. Gambini amadi samuga masasinga. Adoga zitengi imong dihana dagi hena nungay na ing na signal layki. Ningol sing na mabungok pa sing da awa pulong piroy da bani.
Maraibag thirabi ningolsing nattana ningolgi soto taloidabani. Matang asida wari si mapungpa na lusinjari, amuk kahanabika si NBS na mayamboy kung no na kurumjari.